Dagi, Tamda. Tamda Ugemmun. Tani lha, nettoyen-d akk tura. Rran yiwen usawen, uqbel ad tkecmeḍ ad txellṣeḍ 70 dinar. Aɛessas. Ini-ak ad nexdem abrid-agi le mois de septembre, yelha. Ẓer maca ur d-iniɣ, yella dihna yiwet, teẓramt-id d acu-t wihna? Isem-is akkenni, a tarwiḥt i wihna? Le Grand Rocher. Non. Wihna, d lqerniḍ, wihna, d aqerniḍ. Actilat uqerniḍ-ini. Donc voilà, ma d-nini tifettusin. Mais xdem, Leqbayel atan d acu i ssnen ad xedmen. Wallah, ixeddem un bon travail, win i ixedmen akka. Mansour, Mansour isem-is. Isem-is Mansour, Tegzirt. Exactement. Ah ouais. Ah, tah la plage-agi. Amek a Kusil, ça va? Ah, Allah igerrez, akka le style-agi d-telsiḍ akkagi, ah? Bien. Ah, acu takk t-shirt-agi, d acu? C'est une nouvelle marque. La marque Lali. Telha? Ouais. Anda tt-naf tura deg marché-yen? Ah, wagi, d asukri. Mazal. Ay, acu tenṭiq-agi? Yecbeḥ. C'est magnifique. Acḥal yecbeḥ. Ata ur d-nettwali wara akk akarṭun dagi, yella yecrab ukarṭun a wlad, ata. Ci nettwali, ata. D asdegdeg. Tagi isem-is Ferruǧa tagi. Ferruǧa s tbuqalt-is, a ṣuḥ ad agma. Ad agma aman. Ad agma aman, mačči d ayen nniḍen. Ata uqerniḍ, cctilat uqerniḍ-agi, teẓramt? Azul fell-awen, labas? Ah, labas, lḥemdullah, ṣaḥit. Kečč i ccaf deg yiḍ-agi? Ah, wa, mačči d ccaf. Ah. Acu i txeddmem dagi ihi? D lḥut? D lḥut, spécialité poisson. Spécialité poisson. Wi t-issewwayen d keččini? Tikwal. Ya. Ouais, c'est propre, ackit. Vue sur mer en plus. Pied dans l'eau. Ouais. Maɛṭub. Maɛṭub. Yessexlaɛen qerriḥ utiwen-agi, a yemma. Ata acḥal yecbeḥ. En fait, sans le vouloir, on a fait comme les Marocains. Les Marocains, truc artisanal. Grillage, neɣ ẓriɣ ara acu txedmeḍ. Atta tsemmaḍ, atta. Schweppes. Atta, tagi d tasemmaḍt. À l'intérieur. Collé carrément. Ah, mais collé. Xaṭer winna, polystyrène, ara waman. L'hôtellerie, l'école l'hôtellerie. Ici, il y a Wagi d Manṣur i ixedmen lecɣal-agi. Aniwa win i ixedmen akken deg uxxam? Ah. Ah, bɣiɣ f lgu. Ccbaḥa. Ba Manṣur, Manṣur, Tegzirt ihi. Ah, d Leqbayel, ḥercen leqdic-agi i tewwurt-agi. Parce que le corps, il va reposer là. Je pense que tḥussuḍ lmux-nni dégagé. Le corps, il est. Mačči am tir la hauteur. Le corps, il va soulager. La colonne vertébrale, c'est pareil. D akersi kan wagi. Wagi d président wagi. C'est des petits détails qui fait le... Yes. Ula d tbeɛdeḍ fell-i. Xdem kan tura. Kečči la ẓer acu tessneḍ. Ad ixdem akkagi. La, la, la. Xdem, muqel d acu ad ixdem. Tagi tili d la sonnerie zik-nni, les téléphones Nokia. Ça, Marla. Merlin ou Marlin? Ah, Marlin. Ah, Marlin. Jordan, c'est pas dedans. La famille, c'est pas dedans. Yelha uksum-is? Ah, yelha. Aqamum-is mačči am l'espadon. Aqamum-is dagi. Wagi, c'est Marlin. Steqsaɣ fell-as amek i txeddmeḍ akkagina iqerray lḥut-agi. S lemlaḥ kan, s lemlaḥ i ten-isɣaray. Donc, franchement, ur d-ittṛaḥa wara, hein. Ad sefruxen akk xilla. Tagi, c'est une cascade. Ur s-d-tecɛil ara aman. C'est bon. Une très belle vue en plus. Ah, ad teṭṭseḍ akkagi, ad tesmeḥsiseḍ akka i lebḥer-agi. Tettwalim-d ni tissit, ni walu. Kullec d azedgan. Non, non. Eh ben, j'aime pas que voilà, une tissit, ur ttwaliɣ am tissit. Langouste. La langouste, le goût, la langouste. Cigale, ainsi de suite. Alors, c'est l'étoile de mer. Ah, wala qas nexdem dagi yiwen le clip dagi, ah. Ah, ouais, obligé, obligé. Ah, nettwali tous les jours, tafat, mačči. Ṣaḥit. Ana aqra le Grand Rocher, voilà. Voilà. Avec les kidim. Allah ibarek. Nɛedda-d ass-agi d passage kan. Tikkelt nniḍen ad d-nuɣal ad nečč, ad nečč. Awa, sliɣ i tinna, i tinna anda d-nniḍ, Kréponi. Nruḥ ar Markitu, nečča-t-id. Mačči Markitu, Merkitu. Merkitu. Markitu, c'est une marque. Qqar-as Markitu. Merkitu, MER. Tanemmirt a gma. Tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen. Ṣaḥit aṭas, aṭas. Aha, xaṭi. Ça nous a fait un énorme plaisir. Ṣaḥit. Ṣaḥit. Ar yiwwas. Saɛitu. Acu? Nella gros, gros. Oh, mačči. Akka tura. Aql-i ttfilmiɣ-d la vidéo yerna. Vous avez raison de choisir de vivre. Bien sûr. Ur ttɛassan wiyiḍ, ur ḥṣan ara belli kullec sɣur Rebbi subḥanu. Wallah. Dieu existe sincèrement. Et vous êtes les bienvenus. Ṣaḥit. On peut faire une photo ensemble, ad sekneɣ i temɣart-iw. Maɛlic, maɛlic. Deux garçons et une femme. D'ailleurs, c'est qui. Donc, ad d-nini tanemmirt aṭas, aṭas, aṭas i Meqqran, le Grand Rocher. Isem-is restaurant-nni-ines. Donc, ixeddem le poisson, apparemment, yelha mliḥ, mliḥ. Donc, nekk mazal ur ččiɣ ara. Normalement, ttɛeṭṭil ara ad nruḥ. Mais voilà. Argaz-iw, la famille tout, n urgaz-iw et tout, nnumen setten-d ɣur-s à chaque fois ma d-asen ar tmurt. Qqaren-ak yecki-t mliḥ, mliḥ. Donc, ad ten-testiɣ, ad testiɣ nekkini, ah, ha-t-ah. Ass-agi d abrid kan. Ass-agi d abrid kan. Voilà, quelques familles et tout, d-ittasen ar Temda Ugemmun. C'est magnifique. Déjà, mi ara tṣubbeḍ akkagi, ad tṣubbeḍ, ad txellṣeḍ, mi ara teffɣeḍ daɣen akid, ad txellṣeḍ aparking. Axaṭer-nni, voilà, c'est très, très propre. Ulac-nni isekranen deg berra-nni, ulac-nni tiqraɛtin, ulac ccay. Lɛibad ttruḥun-d en famille, les restaurants-nni et tout. Donc, acu wen-d-iniɣ, rien à dire. Zik donc tɛuddeḍ kemmini siwa isekranen i yellan dinna. Nekkini, nekki ma smeḥsiseɣ tuɣac, ma smeḥsiseɣ i lɛibad i d-iheddren et tout. Moi, nniɣ-d Tamda Ugemmun-agi, d'ailleurs, mi d ay-d-tenniḍ, tenniḍ-iyi-d nruḥ ar tmurt, nruḥ ar Temda Ugemmun, ad nečč, isem-is lḥut. Nniɣ-as amek ara nruḥ ar Temda Ugemmun? Dɛa deg uqerruy-iw Tamda Ugemmun-agi, am akken zeɛma d amṭiq ifuḥen, interdit i tullas, xaṭer tissit, akka, akka. Acu wen-d-iniɣ, c'est très propre. Après, mi d-neffeɣ daɣen akid, nufa-d yiwen wergaz, slam-as-d, win i d-iheddren akkenni. Donc, yenna-d, apparemment, les personnes timeqqranin, imɣaren, akked warrac imecṭaḥ, mi ara ṣubben ur ttxelliṣen ara. Donc, ur ttxelliṣen ara, genre, en tout cas, ad tkecmeḍ ad txellṣeḍ 7000, ad teffɣeḍ ad txellṣeḍ aparking 10000. Atah, d acu wen-d-iniɣ, vraiment, c'était, on a passé un moment ayckit, tranquille, tranquille. Ha-t-ah, tesraḥayeḍ akk lḥut akk deg restaurant-nni. Ha-t-ah, kul yiwen d acu-tt la musique i d-irra, kul yiwen amek i iḥemmel. Ha-t-ah. D acu wen-d-iniɣ, akka tsawent, akken i qqaren akken, ayen ur ẓrint ara wallen-ik, d wayen ur tesliḍ ara s imeẓẓuɣen-ik, akka ur t-twalaḍ ara, ur tḥeqqeḍ ara, jamais ad thedreḍ neɣ ad d-tiniḍ annect-agi-na ifuḥ neɣ akka neɣ akka, d ayen i nettwali kul ass. Ad truḥem ad twalim s wallen-nwen, après ad tjujim kunwi l'avis-nwen kunwi, amek i tettwalim kunwi tamuɣli-nwen, mačči akken i ttwalin wiyaḍ neɣ akken i d awen-d-nnan wiyaḍ. Ha-t-ah, xaṭer teẓram llan kra ḥemmlen ad semsen, llan kra akka, akka. Bon, hedreɣ-awen-d ɣef yinat, bɣiɣ ad awen-d-qesdeɣ la chanson, les chansons, neɣ xaṭer les chansons nettɣenni kan. Ha-t-ah, akka, i wakken ad nesɛu rythme, i wakken ad d-neḥku, kul yiwen amek i d as-iḥus, des artistes, ha-t-ah. Donc, acu wen-d-iniɣ, tanemmirt aṭas, aṭas widak d tidak i d-itebɛen akk la vidéo-agi si tazwara alammi d taggara la vidéo. Donc, acu wen-d-iniɣ, atah, ma neffeɣ akkagi chaque jour, neɣ akkagi ad sya ad xedmeɣ quelques vidéos, anda ara d-sekneɣ kra n leḥwayeǧ deg ara waliɣ di tmurt, beaucoup plus tigi ad ilint d timaynutin fell-i nekkini, ad ilint d timaynutin i wiyaḍ daɣen akid. Donc, acu wen-d-iniɣ, qqimet di lehna n lxir. La vidéo ass-agi ma teɛǧeb-awen, partagiwet-tt, zuzrewet-tt, ḥemmlewet-tt. Ad awen-d-iniɣ, ihi, ar tikkelt nniḍen, qqimet di lehna n lxir.